banua na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang darala, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning divina grasya, e mu isaup kekami. E mu isaup kekami. Virgen pepanuan na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang darala, sala at grasya ne grasya. King Anak mu, lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na. King bale yang maniat saup keka, mangilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i tau. Patulunan ning akung grasya. King Anak mu, lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na. King bale yang maniat saup keka, mangilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i tau. Indu ning divina grasya, e mu isaup kekami. E mu isaup kekami. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang darala, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka, mangilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka, mangilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i tau. pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala't grasya ne bang galingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi, Apung grasya, king anak mu, lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi, Apung grasya, king anak mu, lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning Divina Grasya, mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus. Bella premunt hostilium, durabur per auxilium. Ubi trino Domino, sit sempiterna gloria. Qui vita sine termino nobis dona. Santisimo king sakramento ning altar. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami reng sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing korona ning pakalulu. Mete ka, Jesus ko, dapot ing sibul ning bie, minagus ya para karing sablang kaladua, at ing dayat malat ning pakalulu, mibuklat ya para king meto yatu. O sibul ning bie alang anggang pakalulu ning Dios, kaulan me ing mabilug a yatu, at itugtug mung lubus ing kekang sarili kekami ngan. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu nang pakalulu na kekami. Keka ke pu manali. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu nang pakalulu na kekami. Keka ke pu manali. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manali. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami reng sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu, pengagli ya lanung ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam na upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampong pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampong pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampong pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampong pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampong pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku, king grasya mu't pakalulu, katmuan me ining pusu ku, katmuan me ining pusu ku. O talapan Dudut ning bie, pabanalan mu kami, pabanalan mu kami. Kapurian king Ibpa't Anak, at king Espiritu Santo man. Regalu mu ampon kalam kekami, Ginu, ibie mu ngan. Kekami, Ginu, ibie mu ngan. Siklaud tamu pu. Daraun tamu ing kekatang sarili king Ibpang atyu banua, kapamilatan ning kakamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Uman mi la ding sugat mu king sagradung buntuk mu, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Uman mi la ding sugat mu king sagradung bitis mu, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung kaili mung gamat, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung wanan mung gamat, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung katalindikingan mu, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala ding makatuking kapagnasan. Para karing anggang pamilya, ding e mibait, ding magdusa, ampong ding maluka, at ding makatua. Para king kapagnasan ning Santo Papa, ding paring Kapampangan, at relihiyoso at relihiyosa, ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding makapasubali tamung kayadwanan. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, sisisyan kung mangapatpitkilan, masakit king lub ku ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu, inya pin tatantu kung matibe king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Ginu, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu kung magkumpisal ampon daptan ing utus at parusa ning Padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni yayawad kung patawad keka, lain manwala kung masakit king e mu kasalanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, ume ka keni at alilan me ing lupa ning yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni ngening miras na ing maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes. Ban kanita ring kekaming mata, akit da ing pekamaragul mung mala, iya pin ing bayung banua ampong bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Dinasa lalam nang upayang Poncio Pilato, pinaku re king krus, mete ya, mikutkut, tinipa ya king impyerno. Inyang katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king sala. Ing mumunang misterio, ing pangabinyag nang Jesus king Ilug Jordan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo, ing pamipakilala king sarili nang Jesus king kayang mumunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami reng sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya na milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pamipasyag king karian ning banua, at ing aus para king pamagbalik lub. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryo, ing pamanaliwa nang aske Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangatatag ning Sagrada Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan Rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamdan da, at lain kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisan metung a panalangin. Itamu ngan pu. Mananu na sana ding bitis tamu maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sana ding gamat tamu mibuklud la sa king pamisan metung. Mananu na sana ding pusu tamu tumibuk la king metung a indayug. Mananu na sanang mikamasaya lang pamitugma-tugma ding kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu miyagum la king metung mung diwa. Mananu na sana ding balugbug tamu makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung ding kekatang panlalawe. At mananu na sana ding kekatamung labi magparalampu la king kekatamung Ibpang atyu banua, miyabe-yabe kamtan ning keyang pakalulu. Panalangin para king pamipalaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Virgen Maria, a kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu alang kapara. At uli nita, daraun mu kami king dibinung Anak mung i Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan king alang anggang Ibpa. Uli na niti, kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming anak mu king mitmung kapanaligan kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning melalabdab nang lugud ning Imakuladang Pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu na, palablaban mu la ding pusu mi king ganap a lugud king Ginu at king kareng para ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a yapi kareng anggang taung atin mayap a pilubluban, kapamilatan ning milalablab nang lugud, matdaing api ning kamua king mabilug a yatu, at i Jesus, ing Prinsipe ning Kapayapan, yang maging ari at sentru karing balang pusu, ding sakramentu ning kayang lugud, karing luklukan da ring kekaming altar. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud. Mananu na sana ing milalablab nang lugud ning kekang pusu tipa karing balang metung at metung. Kaluguran da kang lubus king sabla ming pangatau. Itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi at matapat a debosyon. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala, kapamilatan ning lugud mung Indu at ning Imakuladang Pusu mu. Pakayapan mu kami karing kekeng kaynan at kakulangan. Ipagkalub mu kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud, Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na, kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at panwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Munta tamu pu king page 10 na ning Nobenaryo ning Divina Gracia. Panalangin kang Santo Papa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami reng sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu para king kaduang aldo. Munta tamu pu king page 21. Malapit king pusu ku king panalangin. Bakit e mu isulat ing sablang bage a panibala ku king pusu mu? Sasabian mu kaku king deting bage, binalang maselan, binalang masampat. Dapot misan a aldo, sukat mipabalu nung nu anti ing lugud ku keka, at nung nu la anti karagul a bage ring pepasari ku keka. At iti pauli na mu ning ika dinaun mung lubus ing keyalan mung akarapat king pusu ku. Isane mu ing kekang sarili king pangadakurak mu, king pangatapus mu king lele, king e ra pamanintindi ni pamigalang keka, kaministilan king iti marapat keka. At potang daramdaman mung mag-alsa ya ing lub mu kaniti, at malaus mung asasabi king sarili mu, "Bakit? Iti e yata makatuliran." Sukat kung italakad ing matulid ku, agad-agad mung ipakibat, "Tisya ka king arapan ku, Satanas, e ke wari sukat aldukan ing kalis a sidya ning Ibpa para kanaku. Masisipit na ku king panaun, ding pinandit ning pamamupus, milalapit na la, at sukat mung iganap mabilis anggang malyari ing obrang peniwala ku keka, ing kilusan da ring pari ku. Aku mismu ing sumaup keka busal ning maragul mung kaynan. Dapot inggil keka, manatili ka king balang pinandit malapit king pusu ku king pamanalangin. Dinan mu kung dalan makapagobrang lakwas busal ning bie mu. Tigunaman taya pu king mapilan a pinandit ing kekatamung dimdam. Siklaud tamu pu, magbalik tamu pu king page 10. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria, Birhen ning Fatima, Indu ning Pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kulusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning Ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanuman pangapakat karing sarili mi, ampong karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampo ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiyagum king kapagmasusyan king Eukaristia ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampo ing pamibie-bie maluka antimo ing aduan ning Ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla. Igkil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamikisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampong karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium, o upaya ning Papa a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu. At katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tarian mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyon keka king kamalayan mi ing atiis mung papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya a linub na king banal nang templo ning Dios, ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, a kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima. Layung aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king kaduang aldo ning nobenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. keni sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya. Aku pu'y magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, manigaw ku, Kristu, saupan mu ku, saupan mu ku, angga king Siklaud tamu pu. Nga muna keti, O Espiritu Santo, aktangan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirabat mangan timbus kaku. Sisisian kung mangapagbikilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuan pailiwas mangat mikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong ilisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku, tatantu na ku man magkonfesar, ampon tuntutan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng Kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni yayawad kung patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alatlit mang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angheles at santos, king mitmung kapakumbaban pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa bang malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli nita, panigapu ku pu keka ing pagdalitanan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, bang king lubus a kapanaligan aigkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, dalangin mu na, mepiling bayu ing pamaglalang, keka. Damdaman mu sana ing kekeng dalan, lawan mu't ing yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, mayang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios Anak, ikeng pakaluluan, panbalu mu ke sa Indu ning Mala, saupan mu kami angga king kapira. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu't ing yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, mayang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king Kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alat nang sibul ning e gana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios, ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampo ing kabud grasya i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilungus mu sa pu kaku ding mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaliguran king kaladua't katawan, ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaliguran king Dios, pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakalulung dili, a pakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pu ngening taimtim king lub tamu ing grasyang kaminilistilan tamu. Pauling ing saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku. Ba keng asuyuan ing Dios king mitmung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku, ngeni ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngeni apangintuliran ku ing grasyang manigapu keka. Kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake a purian da ka karing banua. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu. Minyawad king malmung pamanampun, a sikwil mung e mu sa lingapan, aku king pamagnasa ku king antik keting kapanaligan. Dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Amen. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu kareng mata mu a pamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ban nong pakasnawan king amanu ampong pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king miras ya king sadsaran king bie alang angga, kambe da ring obehas a peniwala mu keya, ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, bang dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal, ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring peniblan mu king obra ning kaligtasan, isundu mu sanang yubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na kareng malukat pakakalulu. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremus ternui, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplimentum sensum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sidet benedictio. Procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. Apanibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king metung ketawan, king mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang ligat ing buing dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e pemusingan nang pangakagli. Mipuring mapalad a e memusingan nang pangakagli. Mipuring maligaya nang pangadala banua kaladwa't katawan. Mipuring maligaya nang pangadala banua kaladwa't katawan. Mipuring lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuring lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Purian ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Birhen pepanuan na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, e malen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang Masaup keka, mamilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i daun mu. Indu ning Divina Gracia, e mu isaup kekami. Bie mu, saup mu kekami. Birhen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan, ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka, mamilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i daun mu. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka, mamilatan ka kekeng Indu. Aklis mi king Dios i daun mu. Indu ning Divina Gracia, e mu isaup kekami. Bie mu, saup mu kekami. reng pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santungan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. King oras ning kasakitan, O Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu kami king anak mu. Castro and family, Edwin Friend, Apung Nanang Meat Store and family, Mr. and Mrs. Ray and Mary Grace Garcia and family, Maria Luz Calma and family, Luning Paras and family, Mr. and Mrs. Julio Cesar Anicete and family, Miss Milagros Feliciano, Mr. and Mrs. Rex Berhel Tuason and family, Mrs. Rita Alday and family, Tadeus Joseph Manahan, Alan and Emil Macapayag and family, Ann Lacson, Criza Lane Lacson, Roel Rosales, Mr. and Mrs. Carlito and Natalia Medina, Rosel and Lilian Dizon, Julie Dizon and family, Mac Princiap, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Evan Reb Paras, David Di Maria and family, Danilo Africa Navarro and family, Mrs. Erlinda Ong and family, Mark and Hedralin David and family, Mr. and Mrs. John Erwin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Irma Erwina and Austin J. Calixtro, Mr. and Mrs. Mark Albert Manahan, Conrad Angelo Rosuelo, Mr. and Mrs. Romeo De Jesus and family, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan. Madam Gemma ini. Gemma Erwina and Austin J. Calixtro. Kenneth, Iris, and Kevin Rodrillo. Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mr. and Mrs. Romeo De Jesus and family, Mirna Bamba and family, Zenaida Tuazon and family, Edgardo Balilo and family, Ray and Annette Reyno and family, Arnold and Susan Bongato, Alex Soliza and LB Manaloto and family, Telma Manaloto and family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Alma Malyari and family, Riza Owen and family, Rica Madlambayan and family, Alex and Milagros Ramirez, Joseph Garcia and family, Patrick Cura and family, Rafael and Ana Janet Kayanan, Michelle Magdaluyo and family, Carlos Simbol and family, Alan and Lenny Madlambayan, Iraida Candelaria and family, Canding Briones and family, Philip and Gigi Repato, Briggs and Mimi and family, Aida Cruz and family, Liza Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Del Concepcion and family, Regina Yalung, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Jeanette and Dr. Camille Laksamana, Eddie and Linda Aguilar and family, Fernando and Jennifer de la Cruz and family, Mr. and Mrs. Ador David, Lily Grace Dizon, Luz Manzano, Mr. and Mrs. Mark Medina and family, Luat family, Mr. and Mrs. Bill Samson and family, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan and family, Mr. Marvin Asuncion and family, Catherine Grace Ann Daniel, Mr. and Mrs. Alan and Marites David Bautista and family, Ana Mariel Bautista Furukawa, Ana Rosen David Bautista, Hannah Rosel Bautista Bernardo, Loretta Alejandro and family, Mervyn Dizon, Dolor Mangalino and family, Katen's Catering, Chani De Leon, Mr. and Mrs. Fermin De Leon, Argel Joseph and El Marie Kasupanan, Mrs. Ofelia Dizon, Robert and Lorna Bundalian, Ren Castro, Andres and Esperanza Magtoto, June and Janet Dizon, Mr. Rosendo and Carol Escoto, Jerry Briones and family, Mr. and Mrs. Amiel John Tungol and family, Serena Claire Tungol birthday, Coco and Doktora Essie Tungol Punsalan, Doktora Lilian Rose Dizon David, Jemmy Feliciano, Juliet and Betty Lou Sanchez birthday, Vanessa and Pat Joe David and family, Nick Tiglao and family, Patrick Figueroa, Concepcion and Maglambayan family, Erickson Rosel Villaruel and family, Stanley and Amy Simpson, Anonofo family, Eller and Malu Madlambayan, Annette Morales and family, Salunga Morales family, Jim and Leslie Espanta and family, Alex Bulan and family, Pulerma and Rosario Salunga and family, Mariano Salunga, Donida Morales and family, April Tan Salas and family, Patrick Cura and family, Dizon Marcelo family, Francis Oliva and family, Oliver Shipping and Logistics, Joel and Ann Ubaldo, Carmelita and Agnes Viray and family, Perez family, Jose and Rosario Gonzalez, Nuki family, Mr. and Mrs. Melchor Gomez, Adrian Kyle Pedermal, Jonathan Lansangan, Princess and JC de los Reyes, Miko Cruz and Crystal de Castro, Lisel Berasquez and family, Kellen and Therese Tognet and family, Mr. and Mrs. Elmer Figueroa and family, Roel Miguel, Mabalacat Public Market, Santos family, Mariel Castro and family, Pablo Tolentino and family, Shirley Ramos and family, GR Bank Mabalacat Branch, Lino Paras and Joy Roa, Bam, Raquel and Emery Gutierrez, June and Susan Sarmiento, Arnie Ganias family, Canlas family, Arnel Canlas and family, Joel and Rosalyn Yumul and family, Lizzie Arinello and family, Allen and Alice Magat, Jacob de los Reyes, Ian and Beck Madlambayan, Norma Maglambayan, Maxi Magalang, Maria Cortez, Norma Lacson, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Adriano family, Lorenzo Gutierrez and family, Alvin and Nilda Ong family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Mirna Bamba and family, Minra Bamba and family, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Conrad and Berna Rosuelo, Conrad and Angelo Rosuelo birthday, Mr. and Mrs. Romeo De Jesus and family, Regina Yalung, Rita De Jesus and family, Ramon Cayabyab, Carlos Cortez, Rafael Tolentino and family, Ranilo Nunag and family, Engineer and Mark Albert Manahan, Aris and Lita Kasupanan and family, Mrs. Erlinda Ong and family, Mark and Ederlyn David and family, Luz Biminda Dungca and family, Dr. Joshua Elmer and Dr. Katrina Dungca, Danilo Africa Navarro and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca family, Dungca family, GR Bank Credit Department, Linda Lyson and family, Evan Reb Paras, David Di Maria and family, Gemma Erwina, Austin Jake Calixto, Susan Beltran and family, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Romel and Wina Sambo, Joseph and Beng Pasamonte, Mac Prince Yap, Jeanette and Dr. Camille Laksamana, Mr. and Mrs. S. Jean Lustau and family, Mrs. Mirna Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Nelson Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Norjen Kasupanan and family, Rosel and Lilian Dizon, Mario and Del Dizon and family, Noel and Claudette Calma and family, Neol and Claudette Calma and family, Ann Lacson birthday, Criza Lane Lacson, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Auring and Lynn Dizon, Mrs. Milagros V. Feliciano, Amada Tuason and family, Luning Paras and family, Ella Tua Mangalino for passing the board exam, Mrs. Rita Alday and family, Mario Luz Santos Dominga Castro, Loretta Rivera birthday, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Grade 6 and Grade 7 student of DTVSI, Arlene Dayo and family, Don Teodoro V. Santos Institute, Jason Ryan De Leon birthday, Dexter and Maids and family, Dexter and Malds and family, faculty and staff of Mabalacat Institute Incorporated, DTBSI, Administration of Mabalacat Institute, DTBSI, Ronald, Jerty, and Gian Tuazon, Mrs. Anita Canlas and family, Estrella Morales and family, Eddie and Gay Angeles and family, Lilibet Sanguyo and family, Raisa Katrina Sanguyo, Armila Datu Cruz, Lolet Tua and family, Aldrin Bashar and family, Jaime Liwanag, Reggie and Joan Punsalan and family, Mr. and Mrs. Billy and May Pascual and family, Lilibet Sanguyo, birthday, Micaela Layog, birthday, Maria Veronica Macabali, birthday, Alan and Rose Rason, Mr. and Mrs. Rodrigo Puig and family, Mr. and Mrs. Angelito Cuja and family, Alex Soliza and LB Manaloto and family, Telma Manaloto and family, Teresita Vita, Teresita Vitaliagan, Dr. Albert Yumul, June Calica, Aurora and Linlin Dizon, Engineer and Mrs. Ruben Gilas and family, Alvin Macalino, Jason Gilas, Daryl Kyuk, Jason and Allen Marie Lagman and family, Engineer Gaylord Rimbawa and family, Cheric Buncio birthday, Mr. and Mrs. Roger Sabino, Ecotherm water heater, Aris and Virgie Del Mundo, Rozier Rimbawa and family. Special intention, Christian De Castro, speedy recovery, Christian Punsalan, Christina Dayrit, Oselin Punsalan, Lisa Punsalan Carion, Emeline Madlambayan Punsalan and family, John Punsalan, Nora Punsalan, Luz Punsalan Cunanan and family, Elvira Punsalan Machuca family, Levi Punsalan Cor, Rick Punsalan and family, Nestor Punsalan and family, Aida Rojas, Pete and Lita Lorenzo and family. Juliana Oczon and Angelo Gabriel Oczon, complete healing. Luzviminda Dungca and family. Doctor Joshua Elmer and Doctora Katrina Dungca and family. GR Bank Credit Department. Bonifacio Lyson, Jonah Elijah Dungca, Evan Reb Paras David Di Maria and family. Gonrad and Borna Rosuelo, Mel Ignacio and family, Brother Raj Malyari, SDB, Nicole and Merce Kayanan and family, Orlando Montemayor, complete healing, Carmen Concepcion Lapira, Engineer and Mrs. Soben Rivera and family, Christian Paulo Samson, Sheila Rojas, Gail Hernandez, speedy recovery, Luz and Ed Manzano, complete healing. Mercy Medina and family, complete healing. Delia Palacam, complete healing. Liz Macaranas, complete healing. Filipina Ranada, complete healing. Joy Medina, Danica Yusi, William and Frida Rodes and family, Elmer and Tina Savanta, Rosa Joanna Bunyag, Pete and Lita Lorenzo and family, Lenny Jaca, Antonio Romero, Willie Lailon, Layon, Merlen Toma, Sozimo Zulu and family, Sosimo Lulu and family, Leng Magtoto, Eller and Malu Madlambayan, Marvin and Charity Baldimor, Cora Bondoc, Ramil Pangilinan, complete healing, Rem de la Cruz, complete healing, Presi Gatbonton, birthday, Ana Angelica Avella, speedy recovery, Rachel M. Morales, birthday, Joy Roa and Catalino Paras, Baby Alice, Natalie and Kasupanan, Tony Yap and family, Francine Nicole Dantes, Connie Dantes and family, Carmen Aliera family, Gian Gabriel Ordena, speedy recovery, Jonathan S. Perez, complete healing, Luis Paulo de la Cruz, Joram Gilas and family, Ruel and Tess Karanguyan, Liam de Guzman, Evan Reb Paras David Di Maria and family, Bonifacio Lyson, Jonah Eliza Dungca, Juliana Oczon and Angelo Gabriel Oczon, Sheila Rojas, Aida Rojas, Melda Punsalan Marzan, Corazon Torres, complete healing, Arlene Dayaw and family, Jose Pepe Hison, Elmerlet Villarosa and family, Manuelito Sison, Cherry Albayalde and family, Raisa Katrina Sanguyo, Robert Ryan Sanguyo, Attention family, June and Josie Bondoc and family, John Lucas Pascual, John Lawrence Pascual, Joel Miklat, Aurora Bautista, Florencia Suarez, Joel Tua, complete healing, Ricardo Tua, safe travel, Lucier Rimbawa and family, Michelle Monder, complete healing. Souls, Justino and Candida, Renato, Domingo, Vicente, Armando, Madenua, Lita, Bezarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Elmer, Angelito, Enrique, Pedro, Carmen, Nicomendes, and Gracia, Mariano, Felisa, Pilimeno, Erlinda, Thomas, Demetria, Carlito, Regina, Miguel Senior, Marciana, Marites, Maximo, Olimpia, Joaquin, Mary and Rufino, Nelly and Robert, Marcelina, Orlando Senior, Catalino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencio, Ann, Jay, Regina, Alberto, Arceli, Estelita, Marcelino, Pablo, Jose, Matilde, Victoria, Rolando Senior, Roy, Freddy, Herminin, Roland, Fe, Lydia, Adelaida, Alberto Senior, Feli, Alberto Junior, Celestino, Rosario, Juanito, Rene, Bernardo, Gaudencio Senior, Rosita, Mats Puno, Sheila, Ben Bigornia, Jose, Elena, Romeo, Jose Jr., Roland, Alan Dean, Corazon, Agripino Sr., Allen Primo Sr., Agripino Jr., Maria Abigail, Noel, Joel, Rocasiano, Teresita, Benedict, Rainer, Ruben, Luis, Ofelia, Milagros, Anancia, Nelson, Mila, Roberto, Elisa, Gregoria, Amparo, Silvia, Leonao, Adelaido, Emilio, Antonio, Elpidio Sr., Elpidio Jr., Rosendo, Edgardo, Hermana, Alan, Michael, Charlene, Redentor, Joe, Melanio, Magdalena, Arnold, Luisito, Angel, Jose Marie, Teodoro, Marcelina, Marcelo Jr., Marcelo Sr., Mark Ray, Macario, Felicitas, Rolando, Pompeo, Pio, Violeta, Exequila, Donato, Alma, Teopista Sr., Manuel Sr., Alexander and Nelia, Anastasio, Loretta, Benjamin, Nirma, Juanita, Nicomedes, Elmer, Juan, Felisa, Velarde, Ludivina, Rogelio, Lita, Madencia, Armando, Vicente, Tuason, Nicolas, Mercedes, Evelyn, Chan, Lorenza, Fidela, Reynaldo, Venancio Jr., Regalado, Marcelo, Primo and Regina, Cesar, Ruben and Teresita, Remedios, Bibiana, Gloria, Ana, Fatima, Liza, Francisco and Virginia, Zenaida and Stanislawa, Norma and Benjamin, Charita, Jennifer, Dolores, Espiniano, Patrick, Cesar, Luring, Matildo, Romualdo, Silvestre, Nelly and Robert, Mary and Rufino, Jose, at ding maldang kaladua king purgatorio. Deng kekatamu pung sponsor ngeni, apin deng Children of Fatima School Incorporated, Santa Maria Libutad Elementary School, Legion of Mary, Catholic Women's San Joaquin Chapel Pastoral Council. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. O San Miguel Arcangel, manwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pag-amu-amu mi keka king lupigan ne sana ning Dios, at ika prinsipi ring ehersitos ning banua. King upayang tinggap mu king Dios, patulundungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Maria. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengako nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sana pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi na naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Lukluk tamu pu. Birhen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, memalen keka manigapu. King Niño Jesus, a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. Bie mu saup kekami. aldo iti pagmasusyan taya ing kadua nang aldo ning nobenaryo parangal kang Apung Gracia. Anti mu rin pu ing pamagbayu nang San Pablo. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung magsanmetung karing panalangin at pamagkanta. Talakad tamu pu bang makiabe keng dalit a pamuklat. Mititipun tamu anting metung a balayan a malugud kang Maria, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kapatad, mapalad tamu uling kabang pagsadyan taya ing kapiestan na ning kekatamung patulunan, ing Nuestra Señora Divina Gracia. Makanyan mu naman king aldong iti, pagmasusyan taya ing pamagbayu nang bieng San Pablo, the conversion of Saint Paul. Pauli na niti, paganakan na ning Dios ing tutu na katamung pakamalan a anak. Anya sa't kilalanan ta la ngeni king mapilan a pinandit ding kekatamung kasalanan at kakulangan. Magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tiru me ing ebanghelyu king mabilug a yatu kapamilatan ning pamanaral nang Pablung kekang apostol. Ike sanang magmasusi kaniting konbersyun na king kasalpantayanan, atukyan mi ya king pamanatad nang patutu king kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. I Pablo sinabi na karing tau, Metung kung Judio, mibait ku king Tarso ning Cilicia. Dapot meragul ku keti Jerusalem, at meging estudyante na kung Gamaliel. Dinalan ku king maigpit a pamagsane king batas da ring kekatamung pipumpunan, at meging tapat ku king Dios, antimo nung makananu kayung tapat, ikayung atyu ngeni keti. Ligalig ku la at pemate ring taung tutuntun king dalan a iti. Pindakap ku la, babai at lalaki, at pepasukul. Ing matas a saserdote at ing kabilugan a konseho, apatunayan da king manyabi kung katutuan. Tinanggap kung kasulatan karela para karing kapatad a Judio karin Damasco. Inya miparas ku karin, ban pandakpan ku la ring taung deti, at ibalik ku lang makagapus keti Jerusalem, balang mangaparusan. Kabang maglakbe ku at milalapit na karin Damasco, bandang kaugtuan a aldo, ing metung a maslag a sala ibat banua, kinislap bigla king makapadurut kanaku. Menabu ku king gabun at dimdam ke ing metung a siwala, nganang migsalita kanaku, "Saulo, Saulo, bakit ligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" ngakung mengutang. "Aku i Jesus ning Nazaret, aku ing kekang liligaligan," nganang mekibat kanaku. Ikit da ring taung kayabe ku ing sala, dapot e ra dimdam ing siwala nitang magsalita kanaku. Kitang ku pa, "Nanu ing sukat kung daptan, Ginu?" Ngana ning Ginu kanaku, "Mibangun ka at malaus kang lungub Damasco, at karin sabian da keka ing sablang telaga ning Dios para daptan mu." Mebulag ku king maslag a sala, inya tinaid da ku gamat ding kayabe ku, at tikira kung linub Damasco. Ating metung a taung milagyuan Ananias. Metung yang taung relihioso at tutupad king kekatamung batas at tutu reng gagalangan ding sablang Judio a manuknangan karin Damasco. Pintalan na ku at lepitan, "Kapatad a Saulo, manakit kang pasibayu." At karin mu rin menakit kung pasibayu, at linawe ku keya. Ngana kanaku, "Ing Dios da ring kekatamung pipumpunan, pinili na kang makakilala king keyang kaburian, makakit king banal nang talasuyu, at damdaman meng magsalita king sarili nang siwala. Uling maging metung kang talapatutu na, ban ipamalita mu karing sablang tau ing kekang ikit at dimdam. Inya ngeni, nanu pa ing panayan mu? Mibangun ka at pabinyag, at mayos la ring kekang kasalanan king kapamilatan na ning pamanyaus mi king keyang lagyu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatang ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Aku ing memili kekayung ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit ya i Jesus kareng 11 at sinabi na karela, "Munta kayu king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita kareng sablang tau. Ing ninumang maniwala at pabinyag, miligtas ya. Dapot ing ninumang e maniwala, miparusan ya. Karetang maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda. King lagyu ku, makapalwal lang demonyu. Makapanyabi lang aliwang amanu. Agyang talnan da la ring ubingan o makainum lang lasun, e la numanu balang. Intumpak da la ring gamat da kareng masakit at deti kumayap la." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. O bala, malungkut kayu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Palakpakan taya ing malugud a Apung Ginu. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Magrasya at makapagpabanal tutu ing makiagum king pamagsadya yu pu king kapiesta ning patulunan yung i Apung Grasya. Nung tutu tamung magrasya, sabi yu pu ne, okay kayu mu, buri nang sabian, tune kayung magrasya. Nung tutu kayu pung magrasya, pwede yu pung lawen ding kasiping yu? At pakisabi king kasiping yu, "Salamat king Dios at mabie ka pa." O, maili kayu. Ing tanda na magrasya tamu at mapalad tamu, yapin ing didinan na katamu ning Dios a grasyang magbayung bie. Kaya naman patuloy tamung mabie at magpakakayap at higit maging banal. Kaya naman, tanda na itamu bisa tang maging mayap at banal. Nung bisa kayu pung maging mayap a banal, palakpakan taya ing Apung Ginu. Siguru ring aliwa pu kekayu, magtaka la ot ating mipaliling sakristan keni. E ku pu sakristan. Ding aliwa, kilala da na ku uling nung e ku pu magkamali, mekumbira na ku magsalita anyang Holy Week, ne? Dapot ding aliwa, medyu mapapasal la nung ninu ing makatalakad a iti, nung makatalakad ne pin. Opu, makatalakad na ku. E ko pu migaganaka, makanyan mu talaga. Balang parokyang pupuntalan ku, bala ra ating malililing sakristan. Aganaka ku tuloy ketang metung a chapel anyang simbang bengi. Imaginan yu pu, a, simbang bengi. Makapampiblas na kung pari. At uli na pu ning tuloy-tuloy ing misa ku anyang simbang bengi, ing gewa ku pu bayu ku pu mag-umpisa ketang metung a chapel, mekipag-CR ku pa pu. At ing CR da atyu ketang gulut ning karelang altar. At anya pung mayari na kung mekipag-CR, ume na ku pung munta king gulut, bang kanita mag-umpisa ne ing prosesyun. At anya pung dumala na ku, ing lalaking matua keta king gilid, nganang sinabi kanaku, "O Tong, pakisindi mu ning electric fan." Memintu na ku man pu. Ing sabi ku kaya, "Nanu pung number? One, two, three." At pupulai ya pu ing CPC, ngana, "Pari ya pu yan." Ngana pung mig-reply, "Male ku ba?" O ita pu retang karanasan na minsan makasayang pusu, uling bala ra sakristan ka. Pero king kamatutuanan, karin ya mibabayu ing panlalawe ku patungkul kareng pari, na ing pari dapat mababa ya lub, na ing pari alalapitan de ring tau, na ing pari akakayaduangan de reng tau. Kaya naman pu, magpakilala ku kekayu, yaku pu i Father Arjon de la Cruz, ing Assistant Director na pu ning Bahay Pag-ibig at ning Munting Tahanan ning Nazaret. Balu ye pu ing Bahay Pag-ibig? Yapin pu ing bahay ampunan para kareng matuang inabandona ra. Ne pu. At balu yu pu, kapamilatan ning panga-assign ku king Bahay Pag-ibig, keni ya menaliwa ing panlalawe ku king bie. Keni ke akakit na ing panlalawe king bie, dapat e ya panyukad ning yatu. Nune ing panlalawe king bie, yapin ing panyukad at ing panlalawe ning Apung Ginu. Bakit pu? Uling anya pung mag-umpisa kung ma-assign keni king Bahay Pag-ibig, atatandanan ku pa pu ita. Minsan a abak a maranun, kaybat ku pung mig-serve, uling diakono ku pa pu kanita, king Apung Mamakalulu Shrine. Itang bandang alas 6 ning abak, pauli ku pu king Bahay Pag-ibig. At karas ku pu Bahay Pag-ibig, ating metung a matuang lalaki, residente taya, makatikdo ya, at makatalanga ya. Ngaku kaya, "Nanu ing kekang panayan?" Anyang minuna, e ya pu makibat. Anyang inulit ku, ngaku, "O Lolo, nanu ing panayan mu?" Nganang sinabi, uling seryoso ku pu mangutang, seryoso ya namang mekibat. "Balu mu," ngana, "ing panayan ku, atlu na kung banuang manaya keni, panayan king mikiutang a 30,000 kaku. Anggang ngeni e ya pa rin daratang. Siyempre, mipatuki ku pu ketang sinabi na, "Ah, talaga? Ating menutang kekang 30,000?" "Wa," ngana, "panayan ke anggang ngeni. At sinabi na pa naman kanaku, mikit kami keni." Uling seryoso ku pu kanita. Kitnan ke pu ing king admin. O sabi na pu nitang lolo, manaya ya kanu ketang mamayad utang kaya. Balu yu pu nang sabi da ring admin, mailila mu kanaku ngara, "Among, e mu masyadung paniwalan ita, uling itang kasabi mu, magbalik ne isip." Kaya manibat kanita, tindanan ku. Kapag pu pala sineryoso ku ing panlalawe ku kening panga-assign ku Bahay Pag-ibig, ing malyari kanaku, e ku la ayabut pamisip ding makatwa tamu. Kaya kanita mu rin, menibayu ing panlalawe ku king bie. Nung sasabian tamu ing panlalaweng iti yapin ing mamumurit tamu, dapot tutu naman, potang lulugud ka king Apung Ginu, ngana pin, kahit bala da ring aliwang tau murit ka, pero ing katutuan, kakatulan na ka ning Apung Ginu king pamaglugud at pamanyuyu kaya. Ngana pung San Pablo, a mengamanu king sulat na karin king Corinto, "If we are out of mind, it is for God. If we are out of mind, it is for God." Nung murit kami uli na ning Ginu, kaya naman ikami king Bahay Pag-ibig, ing mumunang diling gagawan mi yapin ing abutan mi la panamdaman ding makatwa. Uling babayu ne ning Bahay Pag-ibig ing panlalawe king bie. At dadala ne ning Bahay Pag-ibig ing bie painturu king kaburian na ning Apung Ginu. Dahil kahit ing Dios, king keyang pangaDios, beba ne ing sarili na, bang kanita panamdaman na nung nanu ing panamdaman tamu. Imaginan ye pu ing lugud at pakamal ning Apung Ginu kekatamu. Beba ne ing sarili na, bang kanita panamdaman na ing pagdalanan tamu. Panamdaman na nung makananu tamung mibiebie keti king yatu, at tuturu na kekatamu nung makananu dapat tayang akit ing dalan pamagbayu painturu keya. And ausan taya pu itang metanoia, change of heart. At yan ing pagselebran tamu king aldong iti, king kapigaganakan king pangakonberti nang San Pablo. Ing metung a mag-persecute kareng Kristiano, o ita pu, pepaimurit ya king Dios. Bang kanita, apasyag nang malino kareng kapara nang tau nung ninu i Kristong sinubling mebie. Kaya, kapatad, e pu ba grasya potang babie ne ning Ginu ing pamisip a iti? Grasya yang maragul nung nukarin ing panagkat na kekatamu, e ta masyadung magseryosu. Uling ing kailangan tang abalu nung nanu ing kaburian na ning Apung Ginu king balang metung. Uling kapag amis taya itang kaburian ning Apung Ginu, ma-stress ka, lungkut ka, e me atukyan nung nanu ing misyun a pagawa ning Dios. Dimdam taya king mayap a balita, ibat king Ebanghelyo nang San Marcos, ngana, munta kayu kareng balang suluk ning yatu, king mabilug a yatu, at binyagan yu la, bang kanita Balang metung karela, maging anib na la ning pamilya ning Dios. O, yan ing misyun tamu. Kaya naman, ing modelu tamu ning tapat a pamanuki kang Kristo, ing tapat at mapakumbabang pamamintu king kaburian ning Apung Ginu, alang aliwa nune ing kekatang patulunan, ing Birhen Maria. Uling ya, bista man atin neng planu anyang minuna, atin yang pangarap, dapat mas tinggap na, pekiramdaman na, at meging tapat ya king planu na ning Apung Ginu. At ing Dios naman, tinas ne dangalan ing Birhen Maria, tinas na katamu dangalan uli na ning Birhen Maria, anya sa't ing balang metung kekatamu maging mapalad, maging magrasya. At dadake na ning Birhen iti kekatamu. Kaya, kakaluguran kung kapatad, o yan mu rin ing sasabian nang San Pablo ketang sikat a Bible verse, ngana, "I can do all things through Christ who gives me strength." Tutu ya pu yan. Uli nang Kristo, kaya ikami king Bahay Pag-ibig, misasadsad kami king aldo-aldo ming misyun kareng matua. Metung kareng makayantig a pusu. King katataulian, kwentu ke pu ini. Talagang aranasan ke pu ini. Metung kareng kwentu na e ku kalingwan, na kukwentu da ring staff kanaku. Minsan, ating metung a matua na likwan da king gate. Imaginan yu pu, ne? Metung yang matua, medyu ing keyang pamisip, e ne pu makanita katinu, at mapayat ya, at likwan de pu king gate. At ing Bahay Pag-ibig, usually ing gagawan da, re-report da la, ne? Pabaluan de pu ing barangay, at sesendo pu ring matua. Dapot minsan a aldo, ining anak a miglakwan keni king matua, belikan ne. Balu pu bakit? Mekonsensya ya, uling ing likwan na pala king gate, yapin ima na. At ding kekatamu naman pung staff, king karelang lugud, king karelang masabal, king bie da ring aliwang tau, lalu na kareng makatua. Bista man atin yang pamilya iting matua, ing gewa na, uling magmakalunus ya ining anak, tinggap de pu ining matua king Bahay Pag-ibig. Tinggap de pu ining matua. Balu yu pu, linipas ing dakal a banua. Linipas ing dakal a banua. Minsan a aldo, kabang atyu ku pu king opisina at manaya, ini pung metung a babai magdala-dala yang cake. Kitnan ke, ngaku, "Ninu pu ing panintunan yu?" "Ali pu," ngana, "i-donate ke mu pu ining cake." "Ah, very good. Do-donate ye pu ining cake?" "Opu." Pero balu yu pu, kabud-abud, inamin na nining anak a magdalang cake. Iya, itang anak na migdala kang ima na king gate. Nung nukarin, pagdala neng cake ima na, uling aganaka nang birthday nang ima na. Kitnan ke pu, ngaku, "E me buring akit ima mu?" "Ali ku ne pu buring pakikitan, uling mas lalu yang manasakit ing pusu ku." Mipagkwentu kami pu. At anya mipagkwentu kami pu, oyni ing sinabi na, "Maragul a grasya pu ing tinggap ye pu ima ku king Bahay Pag-ibig. Balu yu pu bakit? Uling ketang kaorasan a ita, nung e ye pu tinggap i Maku king bahay pag-ibig. Ini pu, ibat ya pu kaya ha, medyu maselan la pu ring amanung sinabi na. Nung e ye pu tinggap i Maku king bahay pag-ibig, ing gawan ku pu talaga, magpakamate ku at pati i Maku. Anya pung damdaman ke itang sinabi nang ita, metagkil ku pusu. Uling karin ke pu inumpisan kinamustan iting anak. Sabi ku pu kaya, "Kumusta na ka wari?" Ngana pung mengamanu, "Father, sa totoo lang po, magmula noong ang nanay ko ay nasa bahay pag-ibig, naging panatag ang puso ko. At ang una kong ginawa, hinanap ko ang aking sarili." Penintun ne kanu ing sarili na, bang kanita kahit makananu mu ayangat na ing keyang dangal bilang tau, at uling balu na i ima na atyu king masanting a kabilian. Itang pamisip na na dapat magpakamate ya, megbayu yang bie. At itang pamagbayu nang bie, menaliwa ing direksyon na. At king kasalukuyan, sabi na, atin na ku pung sariling pamilya, atin na ku pung anak. At minsan e aldo, kapag pu talagang agyu ku na, bawian ke pu i ima ku at sesen ke pu at pakit ku ing lugud ku kaya. Kasanting na pu nita, ne? Nung nukarin, ikit tamu king aldong ita, ing bahay pag-ibig, e ne mu linigtas ing metung a bie. Nune linigtas na la ring aduang kaladua, painturu king bie kamatayan. Anya sa't kakaluguran kung kapatad, alang patanat na sana itamu rin, akakit tamu nu makananung ing Ginu agkatan na katamu maging instrumentu, bang ding balang metung kekatamu, mibabayu la bie uli tamu. At igit, yapin ing bayuan taya ing sarili tamu, bang kanita tumula ya ing Dios at akamtan taya ing ligaya banua. Amen. Talakad ta pu. Kapatad, manalangin ta king Dios, ban pagkaluban na katamung sala, pamisan metung at ding sablang pamangailangan tamu. Nga tamung sumabi kaya, Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing komunidad Kristianang ating e pamikaintindi, duda o sugalut, alutas do sana kapamilatan ning lalung tapat a pamanarap king upaya at sala nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing dakal a kayanakan a lalaki at babaing ausan nang Jesus, lantaran de sanang tukian at ipasiag de ing keyang mayap a balita kambe ning upaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing milyun-milyun a daranas pangadestyeru o gera, sakit o takut, manana sanang ding dakal a taung mayap a lub, iyatad da karela ing tula at sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing pamuntuk ning Iglesia at ding gubyernu a mamitbit maragul a upaya, dinan no ngan sanang inspirasyun ning Ebanghelyu nang Jesus, ban pisan metung do ring sablang tau at bansa king kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyon nang San Pablo. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyon nang San Pablo. Iyabe taya kareng kekatamung panalangin ing kaladua nang Anastasia Villawan Antimurin, i Monsignor Felicito Sison. O Ibpa, pakiramdaman mo ring siwala ning kekang balayan a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mo sana ring kekaming panalangin, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing Espiritu mung sinaup kang San Pablo Apostol, ban ipinaral na ing kekang upaya at ligaya, katmuan na ke sana king sala ning kasalpantayanan, kabang pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak. At ibat king kabilian da karing banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabeng alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pag-amu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritung Banal. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Among Jose Lacap ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari, diakono, at ing pamilyang tinipun mu king kaurasan a iti. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na i Monsignor Felicito Sison. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing pakamalan nang esposo, kayabe da ring apostol, lalung-lalu na i San Pablo, at ding sablang banal, lalung-lalu na i Santa Ana at San Joaquin, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo a kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning keka Iglesia. Pamayapan me ampo milugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting metung a pamilya ning Dios, ipakit tamu ngeni misasanmetung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. angels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to earth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and His strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and His strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Lord. Lukluk, lukluk tamu pu para keng kapabaluan. Bukas pu ing magmisa tamu i Reverend Father Ricardo Macalino, ing kasalukuyang head exorcist ning kekatamung archdiocese. Ding pung sponsors and offerers, yapin pu ring makatuki. Mama Titang Elementary School, Santa Ines Integrated School, School of the Infant Jesus, Music Ministry, DGPC, MPC, OLGC, Maria Indu ning Dios CPC. Agkatan da kayu pung makiabe king pamagnobena at king banal a misa, ban samban ing Dios at pasaup kang Apung grasya. ban tarian na katamu king daklat ning kekatamung bie. Antimong pamagmasusi king kapiesta ning kekatamung patulunan king daratang a February 2, ding merchandise team na pu ning kekatamung parokya, palimus la pung kandila at mabendisyun king February 1 and 2. Ding pung makatuki iya pin la ring available pung kandila, small candle, 5 pesos, medium candle, 20 pesos, number 18 candle, 25 pesos, number 19 candle, 35 pesos, 3D glass candle, 100 pesos. Agkatan da kayu pung maglimus kandila antimong saup pu king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. Ding atin pung makasadyang pabinyag king February 2, 2024, malyari kayu pung palista king kekatamung opisina bayu pu ing mismung aldo ning kapiestan. At pasibayu pu, ing akayabe tamu pung pari ngening kaduang aldo ning kekatamung novenaryo, yapin pu i Reverend Father Arjon de la Cruz, ing kasalukuyan pung Assistant Director ning Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ning Nazareth. Among, king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Lacap, ding Parish Pastoral and Finance Council, ding Fiesta Committees 2024, at ing mabilug a balayan nang Apung Gracia, ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king kekayung pamanantabe kekami. Pasibayu pu, dakal pung salamat, Among. Palakpakan tayu pu i Among. Talakad tamu pu. Makanyan mu rin, aku pu pasalamat ku kang Monsignor Jose Lacap na mengubira kanaku bang makiagum king kekayung nobenaryo. Palakpakan taya pu i Apung Jo. Bang kanita balu yu mu pu king kasalukuyan king Bahay Pag-ibig, 50 la pu ring makatua tamu. Ating paninap na ning kekatang pakamalan a obispo, dagdagan tala pa ring makatuang lilingapan tamu, ne? Gawan talang 70. Baka atin pung bisang mag-register kekayu. Biru mu pu. Actually, ne, ing aduan mi pu sana minsan a aldo, akit da kayu pu king Bahay Pag-ibig, ampo pu king Munting Tahanan, ali pu bilang residente, nune bilang metung a benefactor na bisang sumaup kareng matua at kareng anak tamu pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, kitmuan me ing nuan a Apostol Pablo king lugud para kareng anggang komunidad ning kekang talasalpantaya. Mananu na sanang ing sakramentong tinggap mi, sese na kareng pusu mi ing lugud nang San Pablo king kekang balayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kekatamung saup atyu ya king lagyu ning Ginu. At miglalang king banua't yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Indu na ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu at kapatawaran, ilingun mu sana kekami ding mata mung mapamakalulu. Lawen mu ing kapagnasan ning kaladua't katawan. Ilapit mu kami sana king tapat a pamikaliguran king Dios. Pakiabut mu sana kekaming kalam ning pamanatili angga king kataulian a atampat mung ika. O Maria, arapat mu ngan ing sablang arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sana kekami ing apakirasan mi king ika sa ing kekaming makapasubaling patulunan. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, pagsikapan mi ing apakibatan king divinong Anak mu ing anggang grasyang pegkalub na kekami. Ban miyang asuyuan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua't katawan ning balang metung kekami. King anti kaniting paralan, apapakit mu kekami ngeni ika ing kabud Indu ning Dibina Grasya, at ikami naman ngening apangaintuliran mi ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu. Nabangnan mi sana ing maligayang dake at purian da ka karin banua. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at tune ipasyag ing lugud nang Kristo. Salamat king Dios.